Of e peticion of e demanda, pa asina, e eis di officier van justitie, di fiscal, tabata ta pa impone un castigo di 18 luna, di cual 6 lo ta condicional. E hues a dicidi di impone 18 luna si ainda, pero e no a pone e 6 condicional, el a keda 18 luna tur incondicional. Dus tur 18 luna onvoorwaardelijke gevangenisstraf. Met aftrek natural, di locual cu el a sinta caba. Si. Esey ta nifica cu e lo mester sali liber aki, si bo consigue acerca cu tur esnan mas o menos cu tempo e por ta? Bo mester desconta e tempo cu el a sinta caba. Total e tin cu bay sinta 12 luna. Mester kita locual cu el a sinta caba y e resto tin cu bay sinta ainda. Mi por bisa cu den su overwegingen, den su consideracionnan, con el a yega na su castigo, e ta bisa un par di cos cu ta toch relevante, mi ta haya. Un di nan ta cu e ta bisa cu e sistema cu nos tin, e sistema cu nos derecho ta usa, ta un sistema cu nos no tin straf minimum, pero straf maximum. Zekermente, bo por yega na un castigo maximal pa cualkier hecho castigabel cu bo comete. E no ta haya cu ta na su lugar pa pone straf minimum, pasobra ultimamente, mi ta kere, e por bisa tambe atende, cu tin cierto personanan of gruponan na Aruba ta exigi pa casonan di delito sexual un minimum straf. E ta haya cu esey no ta na su lugar, pasobra cu un hues tin mas espacio pa duna un straf cu ta cuadra cu e delito, pasobra no ta tur biaha, e seriedad di delito ta mas grandi cu un otro biaha. Tin biaha ta menos serio, tin biaha ta mas serio. Y ora cu no tin un straf minimum, e hues tin espacio pa dentro di ley ainda pa por impone un straf cu ta haya ta na su lugar. Esey ta e prome punto cu mi mester remarca cu e hues a trece padilanti. Un otro punto cu e hues a trece padilanti ta cu el a tene na cuenta den su consideracion ora